mahita sian buku ede nomor 8 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akka dalani Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alai anggo halak parjahat tarsula di dorisi. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata para siroha jalana bonar. Mau liate hudok kami. Ala di pabisar ho tuhami barita nauli. Namanodangi rohanami. Ay ala ni i ubahen hutadahami ho. Dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saliling binguluon. Jalan naing martua hami bahenomo. Say parbadiai marohanami marhite hite tordim. Jala pargugoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palasma rohanami manguloy ho anak ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Gir mahitabe lamangi uton Yesus laging tanam to ditape talehon matu Yesus ay na maju Tuhani
Tangion hamuma patik ni debata, ima patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi maraku pau bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobbaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari ma ulahamuna sa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe, na mangebati hutam. Aidi naonom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Rencong maita. Asih maroha taringotu pangalaokku olo tutu jojo tunalilu dalaku sesa dosaku sude Tatopoti madosata tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, para sirohami dahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu, macai godang do pangalasion nami di patikmu, ala ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasion nami saingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, matpamuati maroham di dosa nami na godangi. Amen. Tabegima hata baga-baga taringot tu hasesa ni dosata. Songonodo hata ni Jahoba, unang homabiar, ay audo siluluhon ho, nunga pola hujou guarmu, au napunaho, hasangapon mari debata na digijang. Amen. Pemusak akadulun
sugot langit nang pemagodo tanoi dan tagamon olong ubah nanidok nani atanai odo asini rohana rodi salileng-lilena nampe padan hadameon tunaso umodito irohata ni Jehovah asiho odo asini rohana rodi salileng-lilena nampe padan hadameon tunaso umordito irohata ni Jehovah Tuhasi asiho otoi sanodoi Tabegema hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion iman atar surat sian pesalmen bidu 62 mamukamai sian ayat sada sahatu ayat 5 tajahama marsikat sori ede sian si Daud holan ibana do partano batuaku dohot hatuaku haporusakku dang pola sadia humordit au sai martutupi nasida naing mangucarhon ibana sian hati bulan nai mangapian digabus mamasu-masu iya pamangana HP maburai do yang gorohana sida di bagasan ima sahatna martua do natumangion hata ni debata jala nauk piopsa amin. porsiautai songon na hinatindakon ni dongatta saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon si Maria
nagabe-gabian si Antoni Perbadia andorang sebubuhan. Ido tuhata na tumor na birnit di panguhuman di selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu badoturu namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun de bata jahoba amanai pergogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi hal na mangolu dohot namate au porse
Titing HKBP Resort Cakung Minggu sia Agustus 2026. Topik Posma Rohamuna Unang Hamu Mabiar. Naparjulu Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Namar lapatan hasi tulusa daun ni debata. Topik Posma Rohamuna Unang Hamu Mabiar. Napaduahon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu tanggal si Agustus 2026 nunga di Jalobe gabe ruas naib baru di HKBP Resort Cakung ima Artando Litsustias Jawak nomor KTA 1227 di Wik Galatia. Pidasian Gereja Kristen Protestan Simalungun Manangge KPS Sion Resort Sion Siantar. Debatama nama masuk-masuk nasida gabe ruas naburju di Huriatta. Napatuluhon padidion anabadia. Sadarion Minggu tanggal si Agustus 2026 di parmingguan pukul sia 30 WIB di Patuba Huriatta do padidion anabadia tu 5 halak danak sian 5 keluarga di Patuba Mai dung sidung pasahat pelian padua halihon. Napaupaton calon situa wik nataba. Sadarion Minggu tanggal si Agustus 2026 nungataba calon situa di Garejata HKBP Resort Cakung ima Nyonya SH Tambunan U Borugultum Sian Wik Sikem. Alani di parmingguan pukul sia 30 WIB dung sidung Majahati Tingon calon situa patadahod dirima tusudi ruas HKBP Resort Cakung. Tuhatama na manoguno-guna sida di Pakubasion di Gereja HKBP Resort Cakung. Palimahon Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 pukul 7.00 WIB 1 nasidung di Patupado Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Nama ringanan di NTP Tower Jalan Pulau Mas Selatan nomor 30 Sada RT Pitu RW Pitu Kayu Putih. Nama dohoti Sinode Distrik Walu Jakarta Sian Huriatta ima uluan di Huriatta inang pendeta Darna Borulubat Tobing STH dohot 2 halak utusan Sinode Sian Huriatta ima amang situa M. Sirait dohot amang David Panjaitan. Tatangya kema anggiat dinggan merdalan Sinode Distrihi manupak tuha hinaulina. Paunopon pertangyangan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 pukul 10 sia 00 WIB di Patupado pertangyangan perhalado dohot keluarga di Garejata nama ringanan di aula gereja. Bulahan amak di pertangyangan ini ima keluarga Sintua Peta Bubolon inang S Borusiahaan MM keluarga Sintua Mula SP Sitorus SH inang RJ Boru Tapu Bolon keluarga Dr. Andus Luhut M. Siahaan Sintua DR Boru Raja Guguk dohot keluarga Sintua SI Raja Guguk inang A Boru Panggabian husosoi hamima tusudi perhalado dohot keluarga Asaro madohoti pertangyangani na papituhon pertangyangan wik di hari Rabu tanggal 12 Agustus 2026 pukul 10 sia 30 WIB
Di patupa huriata do partangyangan uik. Di bagas ni sada keluarga M. Sihombing inang ha borusilain alamat pegangsaan 2 igi wik Bethlehem. Napa 2 hon di bagas ni keluarga F. Sirait calon sintua TM borusiagian alamat Cakungdren wik Galatia. Napa tuluhan di bagas ni keluarga Gunadin Sitinjak RN Boru Pangaribuan alamat Jalan Mutiara 5 RT 20 RW Onom Pulau Gebang wik Jericho. Khususoi hami matu sudi ruas na diwihi asaro madohoti partangiyangani. Napa waluhon titing parbagason titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima Pancerinto Alexson Pasaribu anak ni Amata Hamilton Pasaribu nahinan inang Marlini Borusiahaan nahinan alamat Jalan Sawo Kecik nomor 787 RT 5 RW 8 Kelurahan Pulau Gebang Kecamatan Cakung Jakarta Timur. Ruas ni Garijani HKBP Cakung Reso Cakung, Distrik Walu, DKI Jakarta, dohot nanai ngoroanna, Dita Yanti Francisca Boru Siahaan, Boru Niamata Aston Siahaan, inang penetua Mariani Boru Manurung Nahinan, alamat Jalan Pekayon Kalisari, Gang Damai, RT 12 RW 10, Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur. Ruas ni Gereja Kristen Protestan Oikumene Manang GKPO Immanuel. Pamasu-masuan ni nasida di Patupama di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 di Gereja HKBP Reso Cakung, Distrik Walu, DKI Jakarta. Tuhatama nama masu-masu parbagason ni nasida. Pasiyahun Dewan Koinonia sada anggota Dewan Nataba. Nah di hari Kamis tanggal 6 April 2026 di Tolobi sermon parhalado do manabai personel anggota Dewan Koinonia tu seksi ama. Terpilih ma Dewan di seksi ama ima amang sintua L. Sihombing. Nah paduahon seksi Naposo perayaan acara 17 Agustus. Hobar tu program kerja tahun 2026 haputusan nirapok huria nagabe bolahan amak di perayaan 17 Agustus tahun 2026 ima seksi Naposo Bulung. Pinangidoma tu seksi Naposo Bulung. Asaradi makobasi sudi acara na di Patupa di perayaan 17 Agustus i Jala Sadarion Minggu tanggal 1 Agustus 2026 seksi Naposo patopahon sosialisasi hobartu acarai di tulu hali parmingguon dung sidung majaha titing marhadumuat tu si tu perayaan 17 Agustus i di Patupa huriata do papungu pilihan amplop 7 di parmingguan pukul sia 30 wib ima partikianon lahu manupahi tu acara 17 Agustusi tapasa mai di bagasan las niroha pasapuluhon Dewan Marturia sadarion Minggu tanggal sia Agustus 2026 dung sidung parmingguan pukul sia 30 WIB naing di Patupa do pertemuan tu sude par musik song leader naing membahas program kerja tahun 2020 itu pinangido matu sudir seksi musik perwakilan Sianuik songoninang par musik dohot song leader asaro mandohoti pertemuan ini na maringanan
di aula Garejata. Pasap puluh sadahon Dewan Diakonia sada seksi Diakoni Sosial Huria Manang DSH anggota Dewan Nataba. Di hari Kamis tanggal 6 April 2026 ditolopi sermon perhalado do manabai personil anggota Dewan Diakonia tu seksi Diakoni Sosial Huria Manang DSH terpilih Dewan ni seksi Diakoni Sosial Huria Manang DSH ima inang sintua boru simangunsong. Napaduahon seksi pendidikan apresiasi siswa berprestasi. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2026 ima papunguhon berkas apresiasi na perpudi. Dibagi homma apresiasi di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 di Parmingguon pukul 10.00 WIB. Pinangido matu sude na papungu berkas apresiasi asaro marminggu di Parmingguon naung ditotopon ni Huria. Jala dohok ma aka natorasna madongani yanakoni nasida laho majalo apresiasi pasapuluh duahun laporan totoripe donator panitia donator panitia pesta Huria pesta Gutilon dohot perayaan ulang tahun gereja HKBP Resut Cakung napa 44 tahun. Laporan sementara hasil ni totoripe manang donator pesta Huria, pesta Gutilo dohot perayaan ulang tahun gereja HKBP Resut Cakung napa 44 tahun di Ganup Week Boima Tajaha di lebar titingta Ganup. Sudah titing dohot titing parhepengon Boima Tajaha di lebar titing Ganup. Songonima saat ni titing di Huriata di Bagasan Mingguon. Kami perhaladu HKBP Resut Cakung pasahaton mauli ade tu sudah ruas ni Huriata di pasu-pasu tu hatta maganup rumah tanggata ngoluta si ganubari do takabilian na tapasatu Huriana bahin sangap di Goarna. Amin. Sonari pinangidoma tu calon sintua asaro tu julu patadaho diri tu sudah ruas. Ima inang nyonya SH Tambunan u Borugultom Nasian Wik Sikem Rakmadhot Amang. Shalom, Hora Samanginang, selamat hari Minggu Matuhita Sude. Mandok mauliate mahita tu amata debata, siala asi rohana boi hita hipas sahatu sadarion. Nah, hormati kami, inang uluan nami Padita Darna Boru Lumba Tobing, Amang Pandita Bonardo Raja Guguk, Amang inang parhalado dohot sude ruas HKBP Cakung secara khusus Wiksikem. Nang patadahon diri mahami amang inang kami nyonya Salamat Halamuan Tambunan Osvia Borugultom. Kami tinggal di Wahana Harapan Blok Asia nomor 10 Pondok Ungu Wiksikem. Usia 40 tahun 3 bulan. Mandok moliate do hami amang inang siala dilehon hamu kepercayaan tuhami asa boy hami gabe calon pelayan di ruas HKBP Cakung secara khusus di Wiksikem. Masai borat do tugason amang inang alani
bahwa kamu mahami di tangyang muna. Asta boi hami margogo mangulahon kepercayaan adilehon amang inang dohot ruas HKBP Cakung sebagai calon sintua di gereja tahun secara khusus di Wiksikem. Jala asaboi hami mangulahon sesuai dohot harapan yang diberikan kepada kami. Songonima patadahon diri sia kami Tuhata manamandongani hita saluhutna jala hipas-hipas hita sude. Horas. Amin. Noeng pinasa mapartikian tu seksi Naposo Bulung lau pasahatun sosialisasi. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang saya hormati Inang Pendeta Darna Borul Bantobing STH dan Amang Pendeta Dian Bonardo Raja Guguk STH, dan yang saya hormati Amang Inang Parhalado, dan untuk Amang Inang rekan-rekan remaja dan Naposo Bulung yang terkasih. Perkenalkan, saya Krisan Raja Pasaribu selaku Ketua Naposo Bulung HKBP Cakung periode 2026-2028. Ingin menyampaikan sedikit informasi buat Amang, Inang serta rekan-rekan remaja Naposo Bulung. Kami selaku panitia untuk perayaan pesta ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 akan mengadakan beberapa rangkaian kegiatan. Adapun rangkaian kegiatan yang akan kita laksanakan pada hari Senin tanggal 17 Agustus tahun 2026 adalah sebagai berikut. Di pukul 08 WIB kita akan melaksanakan upacara peringatan HUT ke-81 NKRI, dan pukul 09 WIB sampai dengan selesai kita akan melaksanakan pesta sukacita perlombaan kreatif seperti yang pertama, lomba estafet sarung yang ditujukan kepada remaja dan Naposo Bulung perwakilan tiap week masing-masing. Yang kedua, lomba cepat dan tepat buka Alkitab yang ditujukan kepada remaja dan Naposo Bulung perwakilan tiap week masing-masing. Yang ketiga, lomba joget balon yang ditujukan kepada INA perwakilan tiap week masing-masing. Dan yang keempat, lomba ketok palu yang ditujukan kepada AMA tiap week masing-masing. Bagi Amang, Inang, remaja dan Naposo Bulung yang ingin mengikuti perlombaan boleh mendaftarkan diri ke Sintua Week-nya masing-masing. Dan untuk pendaftarannya akan ditutup pada tanggal 14 Agustus tahun 2026. Melalui kesempatan ini kami mengharapkan ketersediaan seluruh jemaat, baik Amang, baik Inang maupun teman-teman remaja Naposo Bulung untuk berpartisipasi mengikuti perlombaan ini. Sekian informasi yang dapat saya sampaikan. Jika ada kesalahan tutur kata mohon dimaafkan. Akhir kata saya ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Cek. Ibanado haposaki totono diramoti lakaki torope maramana ompia devataki dosumariona posrohaki sonang doa Ibanado naman donganian aporiki ng bunga-bungai rodisude panay na met-meta na bagay Ibanado na marmuduhoni torope mamamana opia devataki dosumarihona posrohaki sorang doa Ibanado naman donganiaw. Devata do pakirimoki di tanolat ng awang-awangi Ibanado haposaki totong do diramoti langkaki torope maramana opia devataki dosumariona posrohaki sonang doa Ibanado naman donganian. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut roha.
Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihamunaka manginang doh takadongan di bagasan holong ni Tuhata Yesus Kristus. Tajakon ma nagabe hatani debata di minggu tasadarion imana tersurat di Evangelium Matius bidu 10:4 mamuka ayat 22 tolhas di ayat 27. Tapayuti hutma di bagasan rohata ganup asa hujau kami ma tuhita saluhutna. Songono madidok. Dungi di das Yesus ma akasi seanna marparau pajolohon tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi jadi dung saut dipamuli nakok ma sasadasa tu dolok martangiang asa dung botari holan sahalak nama disi alai anggo parawi nunga tarholang sian pasir jala disosak galumbang ido nasida ai alodo alogui tu nasida jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus mandapoton nasida disisik ni tao jadi dung diida siseani ibana merdalan disisik ni taui merlangan ma nasida diriputon di pola mangaguhi be nasida sian biar ni roha nasida alai pitori pakulingi Yesus ma nasida nin nama pos marohamuna audo unang hamu mabiar dungini nasi Petrus ma mangalusi ibana ale Tuhan anggo hodo HP dok konau ro mandapotoko merdalan sian aiki gabe didok ma Roma atong jadi mijur masih Petrus sian parawi merdalan sian aiki mandapoto Yesus alai mamereng alogo nagugui mabiar maibana jadi neng lonong ma gabe dijauhon ma Tuhan palua au jadi petor disurukon Yesus ma tanganna manakup ibana jala didok ma tu ibana ho siotik haporsyaon aha mapola ganggu roham los bongot mana sida tu parawi jadi soma alugui jadi disomba halak na di parawi mah ibana akanin nama tutu doho anak ni debata ido dianggo sahatna dihamunaka manginang na di bagasan holong ni Tuhata Yesus Kristus mungkin ra nunga say marulak-hulak kita mabege hataon di ganup taon marita karenungan-renungan manang na konten dorai di media sosial tak adalah salah satu hal yang sangat terkenal peristiwa ini yaitu Yesus berjalan di atas air selalu menjadi perdebatan selalu menjadi hal yang bisa menjadi pegangan dan juga sebaliknya molo secara logika rupanya kamanginang dang mungkin deh adong naboy merdalan di atas air disisik ni tawi tapi kalau misalnya melutapa tulis songon tersurat di Bibeli dan ngarong naso terpatupan di debata tidak bagi Tuhan tidak ada yang mustahil kenapa kita masih meragukan hal tersebut adalah kisah nyata yang benar-benar terjadi holani kamanginang kalau kita lihat suatu keanehan mungkin rasongonon keanehannya begini di ayat naparzoli ayat 22 mantok dungi di das Yesus mah akasisianna marparau pajolohon tu baribaan dengan sengaja Yesus memerintahkan para muridnya akasisian hamuna parjolo mahamu bara tu baribaan dah ayo Tuhan
neng marhua harwa guru ai jolo hupa muli majo na toropon alana na baru dope marjamita mangalehon mangan 5.000 halak marite 10 5 roti 2 ikan aido kan na baru dope di mangalehon marsi panganon akana toropi Yesus rap dohot akasisiana ale ala tongon adong gope ulaon namat saya rusu di akasisianan dohot Yesusi gabe ikon berhatma ibana rap dohot sisianai alai jolo pamuli majo jolo dipaulak majo akana toropon ninna Yesus rupani atong parjolo mahamuna nara tu baribaan gabe parjolo ma akasisiano bisa saja bertanya-tanya tapi tidak tertuliskan ai songonon seda do parawi ai mololidok Yesus ai parjolo mahamuna bah tu baribaan parpudi peau mungkin ada yang bertanya-tanya murid-muridnya songonon dalam menong guru arong muse parau daun hama dalammu mer pesawat do dan arong ko pera di hati hai mer mobil marau eltor mungkin radang arong tong manang na marhoda sudah daun ini Yesus mak daun urusanmu ai do rai alai dang tersurat isone kenapa para murid diperintahkan untuk lebih mendahului Yesus sampai ke tempat pemberitaan Injil ke tempat yang berikutnya dengan sengaja Tuhan memerintahkan imajona parjolo dengan sengaja napa doa museka manginang hal nabi taida sian turpuk tahun adalah di ayat 20 opati alai anggo parawi nunga tarholang sian pasir sudah berjalan beberapa mil jauhnya dari pantai. Tentu yang kita tahu ini bukan pengalaman yang baru bagi para murid untuk berlayar. Sudah pasti mereka tahu di tengah laut akan ada gelombang ombak. Sudah pasti mereka tahu di tengah laut akan ada badai, angin yang bertiup dengan yang tidak tertentu arahnya. Dan inilah yang menariknya bahwasanya sudah beberapa mil jaraknya dari pantai. Dung tarholang masian pasiri parawi disosak alugui ma galubangi ma nasida parawi. Diro ai alodo alugui tu nasida. Akamanginang kalau di bahasa Indonesia dikatakan angin sakal. Bisa kita pikirkan bahwasanya hal yang serupa dengan masalah yang ada di tengah pelayaran yaitu ombak dan angin bertiup itu sudah suatu hal yang pasti. Itu sudah suatu hal yang pasti terjadi, tinggal menunggu kapan tiba waktunya saja. Jadi anggo di parngulon akamanginang mungkin boy may tapatudos songon namasa di partiket tahun naing kematian. Sudah pasti kematian. Dangi ate nang pasti roh kita mati kan nasa jolma ikon jolma doh kamu kan jolma doh kan kita nasa jolma ikon mati. Hal yang pasti adalah mati. Tapi sebelum mati mungkin penderitaan yang tak tertuliskan inilah yang selalu kita rasakan. Kesusahan dalam pikiran, kesusahan dalam kesehatan, kesusahan dalam ekonomi, kesusahan dalam segala macam. Semua tak tertuliskan dengan jelas, tapi selalu kita lewati. Ayo bena menotong didok sudah beberapa mil kapal ini berlayar. Mereka sudah sedang dalam perjalanan yang masalah di depannya itu sudah sedang menunggu. Jalahi tapi dengan sengaja di palos Tuhan itu hita tua tu portibion tondi. Tuhan dengan sengaja memberikan roh itu kepada kita dan Tuhan juga dengan sengaja memerintahkan kita untuk menguasai bumi, berkuasa atas hewan-hewan, berkuasa atas seluruh ciptaan Tuhan yang lainnya, dan Tuhan juga dengan sengaja memberikan kepada kita aturan. Molo somal yang diburai, dikutuk. Kutukan yang pertama adalah kita sebagai laki-laki akan jerih payah kita untuk mengolah tanah. Kepada perempuan dikatakan akan berjerih payah, bersusah payah dalam hal melahirkan
Semua Tuhan berikan itu dengan sengaja, dengan aturan kesengajaan. Tetapi dengan catatan, di balik kesengajaan itu, di dogma Musa ayat 25, jadi martahin tahuak mamanu. Dalam bahasa Indonesia, ayat Alkitab bahasa Indonesia dikatakan kira-kira pada pukul 3 subuh, 3 pagi. Nah disinilah Yesus tahu masalah itu akan datang. Problem-problem di Amerika yang dirasakan oleh para pelayar, para muridnya, mulai tergoncang, angin mulai kencang, ombak mulai tinggi, segala hal sedang berdatangan. Tapi Tuhan datang di waktu yang tepat. Tuhan datang di waktu yang bagi mereka tidak terpikirkan sama sekali. Buhado guru teh, bu, ainong mardalan do tahe, seorang ko pehen pembahati kan, dang boy Sherlock, dia lokasi nang para haru binoto manang dia Jesusi, mungkin ramol libereng, bah, itu ngalaupang, namar langi do manang nasongod dia, dang binoto tong. Artinya di siya kamanginang ketidaktahuan kita itu ketika kita sedang menghadapi dihimpit suatu masalah, otomatis dalam diri kita itu pasti akan menutup pikiran kita bahwasanya sesuatu atau sosok yang akan datang ternyata tidak pernah membiarkan kita benar-benar sendirian. Alani molutung peta pakilalo na kamanginang hasusahan, kesusahan dalam hal kesehatan, ekonomi, kehidupan. Tuhan itu dengan sengaja, dan Tuhan itu bukan sedang meninggalkan kita atau melupakan kita atau melepaskan kita. Dia tetap memantau, dia tetap menyaksikan, dan dia tetap memberikan jaminan pengamanan yang luar biasa kepada kita. Asa pos rohatta, asa unang mabiar kita, alata botodo Yesus ido nama nariho kita. Baru hal napatuluhon mo saya kamanginang, begitu terjadi masalah ketika Yesus datang, adong manay bereng niaka pangisi ni parawi akasesianay niliputod di kan Yesus sih, bah, apakah itu hantu, apakah itu roh yang melayang-layang? HP Pito Roma Yesus sebelum terlalu jauh mereka memberikan penilaian isedonaroi toridok di Yesus ma ayat 20 pitui au pos marohamuna audo unang kamu mabiar itu pada tahun Yesus do musa dirina pola 2 hari pola sahalion lapatuduhon audoi unang pola mabiar ho untuk menenangkan hal-hal yang terjadi. Maing suku-suku namu saya kamanginang namasa di tengah-tengah tahun lalu majo marhide turpuk tahun. Kita lihat begitu ada masalah ombak, angin besar, angin badai laut segala macam. Saya ingin bertanya, apakah sejauh itu perahu yang ditumpangi oleh para muridnya itu tenggelam karena badai? Tidak. Apakah tenggelam karena mengalami kerusakan oleh besaran ombak dan kuatnya angin? Tidak. Adong nama luman dok. Suatu perahu tidak tenggelam oleh karena air di sisinya. Tetapi sebuah perahu akan tenggelam oleh karena air memasuki lambung kapalnya. Bukan karena air tersebutlah perahu itu tenggelam, tapi karena airnya masuk. Idola masa dung ditelusuri manang disuri kita si Petrus mai beguru manang daung dung didok Yesus audoi itu Roma Petrus songo na menguji dak boto na menguji Tuhan do manang na songo dia alai Tuhan molo anggoho do hape dok konau ro madapoto ko merdalan sian aiki Roma to. Nah kita pun terkadang juga kita secara sengaja atau tidak sengaja menginang kita selalu memverifikasi apakah yang di hadapan kita ini adalah utusan Allah, apakah yang sedang kita tunggu-tunggu ini memang itu adalah utusan Allah. Kita selalu bertanya-tanya kepada Tuhan, di mana Tuhan ketika saya sedang masalah? Kenapa Tuhan belum menjawab doa saya? Mengapa harus saya yang mengalami? Mengapa keluarga saya? Kapan penderitaan ini berakhir? Seidu tubuh suku-suku di rohata kamanginang molo masa hita mangadopi akahamaulon.
Anani tung tatakasi mamuse ale Tuhan anggoho do HP dokon ma asaro au mandapotoko sian aeki naman dok mai rupanya kamanginang masalah-masalah tersebut ternyata undang pengujian yang dilakukan Petrus mendapatkan sambutan yang positif oleh Tuhan. Maka Tuhan mengatakan datanglah mijurma si Petrus dangi turun dia dari perahu dan berjalan. Awalnya boy doa kamanginang boy awalnya boy HP holam piga langkah mai di dokter surat mata gabe terlonong ma anggo Petrusi ala ganggu rohana di dok Tuhani. Akamanginang Petrus tenggelam padahal awalnya dia bisa, tapi di kemudian beberapa langkah dia harus kehilangan fokus dan tenggelam oleh masalahnya. Boy maita patudus bahwasanya mengapa Petrus tenggelam. Sukun-sukun namu saya tuhita kamanginang atsugari dang mijur Petrusi siap parawi tenggelam do. Tahu, tetap di parawi do mana. Dia mungkin dia tenggelam. Berarti ada satu jawaban kesimpulan sementara dah. Kesimpulan sementara Petrus tenggelam karena dia turun dari perahu atau zona nyaman. Dia meninggalkan siapa di mana tempat dia sebelumnya. Ini masuk kesimpulan sementara. Napa duaon? Si Panggaro di mana? Pola menguji Tuhani. Ale Tuhan moloh anggoho do HP. Gabe si Panggaro molo di halak kita halak Medan padok. Adonggo istilah kreak. Kreak si Panggaron. Pajago-jagohon. Ayo molo kreak. Selalu saja dikait-kaitkan dengan hal-hal yang sok-sokan. So hebat lah. So semuanya lah. Yang artinya dia nggak mau kalah. Mereka orang-orang yang demikianlah yang tidak pernah mau merasakan dirinya sedikit saja di bawah orang lain. Alani juga bekreak. Ra dakulan halak kita di Medan nih. Sah don itu son. Dak pola teh. Dak pola tabuan nih aka perasaan manang sifat-sifat nasongoni luas maju di ngulutan sebelum nai. Namangi humus saya manginang dung gabe si Panggaron masih Petruson ala menguji Tuhani la memverifikasi Tuhan doi manang daun ala ni napatuluhom omma nadidok ni Tuhan Yesus basah terlonong ibana ditawi di laudi karena bimbang dan karena ganggu hatinya. Amanginang ada suatu pemeran dia dikatakan adalah peniti tali. Dia sedang melakukan atraksi dan atraksi yang pertama ini berhasil. Yang pertama dia memancangkan dari gedung yang tertinggi, salah satu gedung tertinggi menuju salah satu gedung yang tertinggi. Dia pasang seutas tali yang kuat di situ. Karena sebab dia adalah seorang pemain sirkus atau bisa menunjukkan kebolehannya, dia memberikan pertunjukan awalnya. Dia mengatakan saya bisa berjalan di atas seutas tali ini dari tempat ini sampai di sana dengan mata tertutup. Dia berjalan dengan mencoba dengan keseimbangan dirinya. Bui do sahat, bui do kamanginang. Bui. Tapi begitu orang yang melihat tersebut, wah hebat ya, hebat. Merasa tantang lagi. Ya udah kalau begitu ditambahin lagi kesulitannya sambil mendorong gerobak, kata orang-orang yang melihat. Dioloi. Oke, baik. Sambil dia mendorong gerobak, sambil matanya tertutup, tetapi arah fokusnya tetap ia tahu peta jalurnya dan dia berjalan. Bisa dan bisa. Noeng gabe balik sama. Gabe imana mau balik menantang akan amanotoni. Siapa yang mau, siapa yang berani naik ke atas gerobak ini supaya berjalan bersama dengan saya sampai ke gedung tujuan. Dan gedung dah berani mengenang. Sudiru mabiar. Karena apa? Yang mereka pikirkan, yang mereka lihat dahulunya adalah ketakutannya. Yang mereka pikirkan, yang mereka bayangkan, yang mereka gambarkan dalam pikirannya terlebih dahulu adalah masalahnya. Sebab mereka tidak punya keyakinan. Nian buidu terjalo roha, ai isi roha roha amat teh. Si pemain sirkus to. Suara hubungan nih. Among kudaung, tulang kudaung, opung kudaung secara partuturan.
Ya kenapa saya kalau misalnya kenapa-napa harus di tangan dia? Tohome boido betar jalo roha. Alai molo tutudo anggo hodo habe molo nang toboto do anggo Tuhan Yesus. Dengan sengaja dia menawarkan undangan kepada kita. Dahulu itu manang daun. Alai ikon manian rade hita kamanginang udang pola gabe ganggu rohata. Asugari manian si Petrusi dia tetap yakin percaya itu adalah Yesus dan dia begitu dia kakinya menyentuh air, mungkin dalam pikirannya enak atau dalam pikirannya ini dia merasa, wah begini rupanya rasanya. Dia semakin berjalan, ternyata saya bisa. Apakah ini bisa oleh karena saya? Semakin dia banyak pikiran, ujungnya tenggelam. Ala niaha, ala ganggu rohana. Ali acugari manian, mardala ni mana mijur siapa roya kamanginang, ditor marede mai mana. Tude bata dopa kirimu sungguh terus sampai 2 ayat mungkin dia tidak akan tenggelam sungguh mana kita kamanginang di pinaborhat de bata rohita mangulahon akasi ulahonotta kita bekerja sebagai di tempat swasta atau tempat negeri atau pemerintahan dimanapun itu Tuhan dengan sengaja menempatkan kita di situ dan selama perjalanan jangan sampai kita bimbang selama perjalanan itu tetap kita lakukan apa yang menjadi Tuhan inginkan dalam hidup kita molodoh didok Tuhan itu hita pos marohamuna unang ganggu unang mabiar hamu itu tuh hita nang pula hita mabiar unang pula hita gangurang aga suku-suku ta lo mana kasih Yesus doi Tuhan doi manang na asing say olodonian sipata hita seperti tidak seperti apa yang dialami Raja Daud di epistel pasana kaning Salmen 62 ni kurang ni akama namasa ni hasusaan ni parngulonna saya kurang dotong dihata-hatai dongan nang bangso ni Israel Raja Dauti iya di jolo ma pamanganna mandok kata pasu-pasu alai molotud dali marhata begu matong jolmai nanendohono ni siya kamanginang jangan kita menjadi seseorang yang bertele-tele dalam hal ini. Kalau kita memang sudah menjadi orang yang percaya kepada Tuhan, tetaplah percaya kepada Tuhan. Jangan dimanis-manis di bibir. Jangan menjadi seseorang yang kita perlu menklarifikasikan apa yang Tuhan telah perbuat kepada saya. Sebab jauh sebelum itu Tuhan sudah berikan yang terbaik kepada kita. Jauh sebelum itu Tuhan sudah menunjukkan apa yang kita butuhkan. Alani nang pola ganggu, nang pola mabiar, nang pola susah hita alani apalagi di dalam jorok nama Rina Kamanginang Gotilon, pesto Gotilon di sopo marpikir nunga 3 hari berdalan aka sosialisasi nian dipikir rata amang tahe haru pelia tahu peso terbayar puang diakoni pedaung romu sepanitia manungguli tok ripe ro burjuniba ro tu partangyangan manangyong hata di Tuhani uhub marende Roma disungguh-sungguh lamanginang obar songonon lunasi hamu ma tok ribe eiro hinahita sipata gabi galero hatta oke saya lunaskan itu pilihan tahun desa tok ribe saya lunaskan asa sonang maju ibadah namar ibadahon edung 3 hari mu saya merdalam mu saya soso siapa panitia badok adong go PHP voucher inna hita bah dia dong marna sudah teh dang marasai akka ulaunon itu hatana saru baron ni rohron naim di sekamanginam pos marrohamuna tupadoi sude bainon di debata ai kalaupun seperti lagu itu kan 1 kali 2 kali kau sakiti hati ini masih kumaafkan oke pilihan tahun di esa itu yang wajib tok ripe oke lah saya maafkan talunasi mai voucher oke lah saya maafkan tatu hormai tatu paki matui kapanitia ahamu saya napatuluhun naparpudi Roma hita marpesta lagi Roma hita rap marpesta jong mapanitia ikut baik kamu mah mangolupi mu saya pikiranmu alaya mu saya kamanginang pos marohamuna sudah natong natapasahati sudah matong nataulahoni molonunga nian di bagasan kuan ni debata saya makorhonadeng naulinadeng kan mai dihita unang pulagang rohata unang songon si Petrus hita setengah dia yakin setengah lagi dia tidak alai Roma Tuhani pasudurkon tanganna laho
mengurupi si Petrus asa bongot ma nasidai tu parawi mulak muse melanjut ke perjalanan alania kamanginang totong mahita satia udang pula tabege-bege man penatangi-tangi ni aka hata-hata nasai mamben hita gale. Ingat, sebuah perahu tidak tenggelam oleh karena air, tapi karena air itu masuk ke dalam lambung kapalnya, sehingga itulah yang menyebabkan kapal itu tenggelam. Berarti di hidup kita pun, kita tahu hidup di dunia ini selalu akan ada masalah. Jangan pernah masalah itu menguasai kita, dan jangan pernah kita berikan sedikit ruang masalah itu mengambil alih, sebab kita punya Tuhan yang luar biasa dan menjamin Roma atong asa ibana ma paturehon ay ibana do partano batuata jala ibana do na mangalehon nasa narikot di ngaluta. Amin. Martangiang mahita maulia tema Tuhan dia sini roham do tinggal di basam na mangaramuti hami saat diombason nunga hutangyo kami hatamali Tuhan pasu-pasu may sama surat jala marparbue di ngolu nami jala margogo hami situra Tuhan mangulahun hatami di mana tu dia pe hami marmula aka ulau nami di sigalupari obartu hatam do ali Tuhan parngulu nami tunggurang lo aka hasusahan naikon si arupan nami alai marhita itrupukon di paingot holo hami ro doho ali Tuhan manarihon hami jala dang di luas ho dang di pasombuho ali hame ali Tuhan saluhutna mangul di hasyangon molo tumpe ikon manaon akasi taonon na sedopan nami hutni ali Tuhan di lehokoro hami hagogoon dohot jaminan keselamatan alani say urupi mahami marhite tondim namian di rohanami ima na manuntun hami doho mangojar hami patu pahon nasa na uli na denggan jalan ataman di adopan ni roham jala homale Tuhan nagabe doga nami makalugahon ari-ari nami say pasu-pasu masarhut aka ulaun tangan nami ali Tuhan asa tungi ang giat boy mambain las rohamun roham ali Tuhan di parngulon nami songni nak kami nang sibuan dame di halak nas di humaliang nami manang dia pehami maringanan nang marmula aka ulaun nami Tuhan di batama nami na di Banua Kijang nang di bagasan tikion penunga hutang kami tikting na masa dohot naneng si pamasaw di tengah-tengah di Huriam alani say pasu-pasu masaluhut aka tikting na hutang kami i say saluhut na ima makorhon aka las ni roha nang parsauran na uli dadengan rap dohot dongan nami ruas ni Huriam talumuy ba aka program nagabe rutinitas so partangyangan ali Tuhan pasu-pasu maka saluhut ka ruas ni Huriam na majaro bagas na bain inganan pangalapan ni pasu-pasum asa yang pasu-pasu ma lakani dongan ruas ni Huriam na laho mendohoti ulau ni asa be mardalan doho tulus dara dengkan ulau ni bain sangap di guarmu dapat dia jala martangyan rohami ali Tuhan di ulaun distrik Walu Jakarta naneng patupahon sinode distrik nang aka utusan na pinaborohat ni tunga-tunga ni Huriam pasu-pasu manasida ali Tuhan di pardalanan mendapoti ulaun inganan sinode distriki songoni pasu-pasu merdalan doho tenggan ulau ni nang dinamulak pe nasida tu bagas nasida ganup marsada-sada jala martangnya dohami ali Tuhan ditambah ruas nina baru di hami ima dongan nami Artanto Litsus Tias Jawak tinaron nasida sian GKPI Sion Resort Sion Siantar say homali Tuhan na mamasu-masu nasida di parsauran na baru na pinukan ni ibana asatung anggiat gabi ruas na burju ibana di adopanmu jala di bagasan tikion ali Tuhan di batu bahuriam do ima ulaun pandidion na badia alani say homa nama masu-masu ulaunon ali Tuhan lumubi ma aka natoras di nasina bilamu tu nasida ali Tuhan asa iman lebui lehonom mugogo tu nasida lo mangazari dohot membuan nasida manada harazau ne debata di tonga portibion nang di bagasan tikan ali Tuhan mangiro mahami teropamu asa urupamu ma dongan nami nanaing gabe calon sintua ima inang nyonya tampunan boru gultom asa homan toktong na mangalehon pos nirohan ang gugol nasida mangulahon aka ulaw na ng pasatom mo tu nasida
pargugui nang parbisuki ma naposomon na Tuhan jala lehon hasabam ni roha asa roha na mangului di hatam asa boy na sila talup mangulahon aka ulauna na tama di hadapanmu na badiai jala martangyang dohami ali Tuhan ti warta titik dongan nami nanaing manjalo pamasumasuon imad pance rinto Alexon Pasaribu dohot orwana dita yanti Francisca boru siahaan homali Tuhan na mangurupi nasira disarut aka pangaraleonna asa pasu-pasu manang aka acara nang lehon ma arina tiur arina uli na denggan asa boy mardalan tulus ulauni di bagasan dami nasiakue songonang aka natoras nang aka undang tamu untangan ni nasidai asa boy sude hami marolop marlas di roha di ulauni Tuhan di batama nami disarut aka program-program tengah-tengah ni huriamon ale Tuhan say urupi ma hami nang saluhutna asa boy marsalin roha hami mangulahuni jala mambain las roha mahali Tuhan di ngulun nami say anggiat ma maritei gabelam sangap guarmu na bere di hadapan nami nang dia ka ruas ni huri ampele Tuhan atau di bagasan paru kilona say urupi manasira mulu di bagasan las di roha ditambah ni usia pernikahan nang usia kelahiran pele Tuhan say homa naman dabai sikat ni hagogon tunasira nang lehon mapos ni roha ay hodo na manarihon saluhut akka jolma di hasyanganon jala hoda di Tuhan na patupahon nasa nauli na denggan o matangyang anu elek nang pangiduan nami ali Tuhan jalo ma tangyang namin mga sahon gua anak Tuhan Yesus Kristus martangyang kami tuho amin. Mare de bahita laus disoma hita papungo pelean Parlinggo manin ay Jesus do partano batoani itanoon ay Jesus do partano batoani otro di salileng nai Ariana Marlinggo manin maporus na sa biarmi Tuhan marlinggo manin ay Jesus do partano batoani ditanoon dingolumon ay Jesus do partano batoani otro di salileng nai susungi Tuhan maparlinggo manin Tuhan pasonang olumi Tuhan maparlinggo manin ay Jesus do partano batoani ditanoon ingolumon ay Jesus do partano batoani
Jesus partahanaki, sai homa parlinggo maki. Paima sotos hosaki, sai homa parlinggo maki. Ai Jesus do partano batoani, ditanoon ngolumon. Ai Jesus do partano batoani, otro di saleleng nai. Haba-habai, Tuhan maparlinggo mami. Humuntal pe portibion, Tuhan maparlinggo mani. Ai Jesus do partano batoani, ditanoon ingolumon. Ai Jesus do partano batoani, otro di saleleng nai. Harian nang borginai, Tuhan maparlinggo mami. Maporus na sabiarmi, Tuhan maparlinggo mami. Ai Jesus do partano batoani, ditanoon dingolumon. Ai Jesus pepartano batoani, otro di saleleng nai. Tahope hali sungsungi, Tuhan maparlinggo mani. Tuhan pasonang ngolumi, Tuhan maparlinggo mami. Ai Jesus do partano batoani, ditanoon dingolumon. Ai Jesus do partano batoani, otro di saleleng nai. Nuaing sahab mahita di ulaun pandidion nabadia, alali huhut marede hita los jongjong ma natoras na mabuan dakdadak na terdidi marede mahita. Oh Jesus na tardidi, do poso saro mangaligi ut manjaloon. Di bawah na toras na nasida betuson, hai nai pasahatona tuhodak danak on. Martangyang mahita. Alia manami na di banua gijang narodo
hami tujolo mambuan akadak tanakon. Say asima roham jalo manasida gabe anakomu. Pasu-pasu jala pargogoy manasida mangiahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hata si paingot atong hamu akadongan na mambuan dakdanak si didionon. Tangihon hamu ma hata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion nin namandok akasisianna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan koar ni debata ama dohot anak dohot tondi parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot dididi dapotan hangoluan. Alai naso porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan mambuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo ma rohana didok ma. Loas hamu ma akadak tanaki rotuau. Unang orai hamu nasida. Ayakan ai dia kasih songonido harajau ni debata natutudo nahudokon tuhamu manang isi pe anggo sosongon dakdanak ibana manjaro harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki diampehom ma tanganna tu nasida mamasu-masu nasida atong nuaing hati dako kamu ma jolo hata hapor jautai dihamu akan atoras nama buan dakdanak lau dididi rap mahamu mandok au porsea dohot udutna dua todu ya. Maulia tema atong alusi hamu ma hata na husukuro tu hamu na parjolo di pangido hamu nuaing di dion akadak tanakon tu bagasan ni hina porsia muna dokma alusmu dokma alusna di pangido rohanami na paduahon na olo do hamu mamodai anak munaon asa diboto jala di ihuton nasida hata ni debata alusna na olo do hami na patuluhon na olo do hamu marsuru nasida tu gereja do hotu parguruan ni kuria protestan asa gaberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus dokma alusmu mauliate ma atong tapasahat ma nasida tu debata marhite-hite pandidion na badiai Roma hamu sa keluarga ale olani ratu boru aritonang hudi di maho tubagasan guar ni debata ama dohot tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan guar ni tondi parbadia amin. Saya diramo ti Tuhan debata maho di habo bangot monto rajon debata dohot ti harajonnya amin.
Madeline Teresia Boru Pakpahan. Budi dimaho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tondi perbadia. Amin. Ale Gideon Pardomuan Gultom. Budi dimaho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tondi perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajaun ni debata. Prodi saleleng lelengna. Amin. Ale Anderson George Boy Raja Guguk. Budi dimaho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tondi perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajaun ni debata. Rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Rachel Kiara Boru Silitonga. Budi dimaho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tondi perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajaun ni debata. Rodi saleleng ni lelengna. Amin. Jongjong ma natoras na mabuandak tanak nasa tardidi. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata manami marihite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasaha tami akadak tanakon tuho. Jala di jakokodo nasida gabi anakomu marihite-hite pandidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saleleng ni lelengna. Asima roham dohot dia kanatoras ni daktanakon. Sai pargogoy jala ajari mana sida manugunugu daktanakon tuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni harajaumu. Amin. Marede bahita los jongjong mahita saluhutna. Yesus pangidoa nami.
Warnai, oh Tuhan, bantu buku hangoluan. Tatangya koma periata martangi yang mahita. Ale de bata manami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut seleon lehon na ringa dohot nasa uli bahasa na mauliutus. Upasah kami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Saija lumay gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parasya kami peleanon patimbulhon harajaw mu di tonga-tonga di Huriam, dohot di Portibion. Buhay marhanami marhite-hite tondim, asalamu tanda kami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi, todiro di pamataku, osadohot gogoki, rodi saluhut artaku, hupasahan itu ho nasoul satokuro. Ale aman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomoni roham di banotongan songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajao, dot hagogo, rodi asangapo, saleleni lelenga. Amen. Di pasu-pasu jala diramo ti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim.